ri, ri, rivederla in Fustaccia. Me lo faccio il caffè? Magari la prossima volta perché vado di fretta, signorina Gabriella. Come No, volete voi. Lucaria, tu per me non esiste. Stanca te. Sole, ma cremo pure tu. Eh? E che vuoi che l'ha trovato un coppa alla panchina? E che poi dici, non ci quando non si mette un coppa alla panchina la si strada, si mette così. Quale comunità? Quale comunità? Ok, ma parla vecchio! Commissario, io ho stato a San Patrignano. Io sono stato. Vedi, io sono stato. Ah, pure tu sei Io- stato? Mi dispiace, non lo sapevo, mica posso sapere tu cosa. Io sono stato a San Patrignano. Ah, ti, sai, tu sono stato a San Patrignano. Ok! Chi è? Ma da se minchia un figlio in brusco! Ma come? Mamma mia! Ma perché, commissario? Ma lavate la mano! Ma perché, commissario? Mi sta fastidio. Uè, ma che fai? Io non mi sento buona, tu te ne approfitti. Tu sono uscito per me. Io sono capito avanti. T'ha rubato tutti i conti, t'ha rubato l'oro. Uè, mamma mia, mamma mia. Scusate, commissario, scusate. Aspettate, commissario, diceteci che sa. Ah, accomodatevi, prego. Oh, madonna mia, scusate. Ah, senti, allora... Madonna. Eh, mamma mia. Ma ce la volevo vedere! Mi stiamo facendo il bagno! Se non la cambio la posso mi Un bacino. Arriva una freccia, mamma. Aspettate, commissario. Aspettate. Venite, commissario, vai sì. Aizato, aizato, aizatevi. Ma basta, basta! Mamma mia! Vabbè, commissario. Mettete più lontano! State più lontano! Mamma mia! Sono nervoso, commissario, vai giù che. Non parlare! Fatto capire che non ho tu supporto. Grazie commissario, grazie, grazie. Ok. Tengo la bestia, una bomba in mano tengo davanti, commissario. Ma che state dicendo? Te non non ancora, perché ti spacca la testa! Lavate la mano! Ho bussato, l'hai sentito? L'ho sentito! Un momento! Avanti! Sono qua! Sa visto quanta strada fate, sa lei? L'America, guarda San Paolo! Lasci guarda. E ma l'indifferenza tua mi fa salvare. Che scemo così. Andare i soldi. Stai attento per come parli, perché tu non lo sai cosa sono io. E tu nemmeno. Hai capito o no? E poi esci fuori dalla casa. Attento fuori dalla casa! Come parli? Aspettate, oggi. E tu che vuoi? Basta che qualcuno paga, che qua non paga mai nessuno. Mi dicono tutti, segna che pago dopo. Che non mi fa fare mai niente. Ah. Ma che schifo, madonna mia. Con la strella, pupa te. Scusate una parola. Semmai mezza, io questo non lo conosco. Chi è? Discografico. Ah, quando vai? I debiti sono debiti e vanno pagati. Oi, ecco, calma. Ecco. Vuoi un poco pecorino? No, guarda. no, no, grazie. no, no, mi se sa- Maledetta eroina, ma non fa la vita mia. Papà! Solamente. Papà! Aiuto! Papà! Aiuto! Papà! No! Ciao, Ciro. Carmine. Piacere, Lucia. Ipocrisia, per l'acqua e avere tanta sete, che di gelosia. Giura. Giuro! Ma la già giurà, si può non credere che sta verità. Siete vicino a me, ce l'ha. Vicino, vicino, più vicino, più vicino, più vicino, non te lo... vabbè. Forse meglio sì, non la incontravo. Che lo giorno proprio a piazza Duomo, A piazza Duomo, Mi sono innamorato, a sti bellezza.